Titha kusimikiza kunena kuti mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party, omwetu ndi a Arthur Peter Mutharika, ndekutino akupitirirabe maka ndithu kumenya kampeni pamene masiku akupita akucheperachepera kuti ndithu mwina azathe kuvotedwa pa chisankho chimene chichitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Ndiye tikukhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino kuti mtsogoleri ameneyi anayamba ndithu dzulo kuchoka ku Mangochi, ndikuti anazayima ndithu pa Ntcheu pamene anapanga address ma supporters a chipani chimenechi komanso anthu amene asonkhana pamenepo kumuchingamira ndithu kuti akayankhule mtsogoleri ameneyi. Kuchoka pamenepo tinaonanso ndithu kuti anapita pa tanki kumeneko ndi ku Lilongwe. Nde tikukhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino maka pamene zinalili kumeneko. Nde lero liso akupitiza ndithu ulendo wake wopita ku chigawo cha kumpoto. Tatiye ndionere ndithu video imene ikuonesa ndithu mtsogoleri amene akulandiridwa pa Kasungu, chifukwa choti ndoti stage yoyamba ndekuti ndi pa Kasungu boma. Pamenepo ndithu pali chinamtindi cha anthu chimene chikumudikirira pamenepo kuti ayankhule nawo. Ndiye tatiye tionere ndithu limodzi, kumapeto kwake tipitize ndithu ndi nkhani yathu. Chabwino, taona ndithu pamenepo maka ndithu anthu kusangalala kumulandira ndithu mtsogoleri amene wa chipani cha Democratic Progressive Party, komanso ndithu kuchuluka kwa anthu amene ndithu asonkhana pamenepa kumulandira mtsogoleri amene pamene ndithu akupitira ulendo wake wopita ku chigawo cha kumpoto. Zinthu ngati zimenezi tinazionanso ndithu dzulo pamene amafika pa tanki ku Lilongwe. Panali ndithu khwimbi la anthu moti anthu ena ake amadandaula maka ndithu kuti anapita kumeneku kuti akamuone mtsogoleri ameneyi, komano zinapezeka zoti anthu amenewo anabwerera sanamuone maka chifukwa chakuchuluka kwa anthu amene anasonkhana pamenepo. Komano titati tione anthu amene anasonkhana, ngati tingoyerekeza ku Lilongwe, anthu amenewo ndionena kuti palibe ndithu amene anapita kukawatenga pa lole, palibenso ndithu amene amagawa ndalama kama 2000 kachani. Aliyense ndithu anangopita mwakufuna kwake kuti akamuone mtsogoleri ameneyi. Chimodzimodzinso kumene ku Kasungu, ndekuti no anthu amene awa palibe ndithu amene wapita ndi lole kumapita kumakatenga kapena ndithu kuti awapasa ndalama ndi zina zotero. Anthu amenewa apita kumeneko ndi cholinga chawo chonena kuti akamuone mtsogoleri ameneyi komanso akamve mfundo zimene akumafotokoza mtsogoleri ameneyi. Pajatu akumanena zonena kuti akasankhidwa ndekuti azaonesesa kuti apanga stabilize mavuto amene nzika za dziko la Malawi akukumana nawo. Ndeno funso lomwe likumabwera ndionena kuti kodi ndi chifukwa chani ku msonkhano ngati umene wa chipani cha DPP ndikuti kukumabwera anthu ochuluka chonchi, makamakaso potenga ndithu kuti ku Lilongwe komanso ku Kasungu kumene tikunenaku ndekuti no ndi stronghold ya chipani cholamula cha Malawi Congress Party, komano ndi chifukwa chani kukumapeza zoti kuchuluka anthu otere? Nkhani tu ndionena kuti anthu ambiri, makatu zipani zambiri zotsutsa boma, ndekuti zapeza ngati stepping stone chifukwa cha kulephera kwa usogoleri wa a Lazarus Chakwera, chifukwa tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti pamene ankapita ku chisankho mu chaka cha 2020, 2019, analonjeza ndithu zinthu zambiri, chifukwa anthu amene ankafotokoza kuti fertilizer azakhala otchipa, anthu azadya katatu pa tsiku, anthu ndithu azapita ku Kenani. Komano tikaona padakale panopa ndekuti moyo walimba kwambiri, zinthu zakwera kwambiri, komanso kuti ndalama ipezeke ndoti zikuvuta kwambiri kuti munthu apeze ndalama, makatu kwa anthu amene kupeza kwawo ndekuti amadalira ndithu kuti agwire kaganyu kenakake pamene ndithu amapeza kandalama kuti adye tsiku limenelo. Ndiye tingoyerekeza kuti munthu ndithu wagwira kaganyu koti angokwanira kudya tsiku limenelo, komanso ndi mmenenso zinthu zakwerera padakale panopa, ndekuti ndizovuta kuti munthu ameneyo moyo wake ungapite patsogolo. Komanso munthu ngati ameneyo kuti akhale ndi chokudya chokwanira ndizovuta, makapotenga ndithu ndi mitengo ya fertilizer yakwerera padakale panopa, ndizovuta kwambiri. Ngakhale akulonjeza a president a dziko la Malawi amene wa Lazarus Chakwera kuti atsitsa ndithu mtengo wa fertilizer, komano Ndi zovutabe kuti anthu akhulupirire, maka potengera kuti mu chaka cha 2019 mmene ankalonjeza, zinthu zimenezozo zinavuta ndithu kuti akwanirise. Chabwino, kwa anthu onena kuti iwo ndithu ali ndi ndalama, ndi zosavuta kwambiri, chifukwa chonena kuti cost of living ikakwera, ndiye kuti no amapeza zoti anthu amene aja angopanga adjust ma budget yawo, zomwe ndithu ndi zosavuta. Koma kwa munthu wakumudzi woti alibiretu pogwira pena paliponse, chifukwa chonena kuti anthu ngati amenewo kuti apeze ndalama mwina amadalira maganyu oti akalime kumunda kaya chani, ndi zinthu zovuta kwambiri kuti munthu ngati amene angakwanise kugula thumba la fertilizer. Ndi zimene zizi ndi zimene zikupangisa zonena kuti opposition apange capitalize pa failure ya President Dr Lazarus Chakwera. Ndi chifukwa chonso tikuona ndithu kuti kumadera ngati amene oti ndi stronghold ya chipani cha Malawi Congress Party kukupezeka zonena kuti kukuzaza anthu ochuluka kwambiri, kuti anthu alibe option. Nchifukwa chake ndithu akupita kumbali ya opposition. Komabe potenga ndithu kuti chisankho chimenechi sitinganeneretu kuti amene adzawine ndani, amene azasankhe ndithu ndi Amalawi pa chisankho chimenecho. Mwinatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati muli nawo maganizo amene, mutha kutifotokozera ku comment section. Koma tikamapereka, tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani mosavuta.